Holan mullop ingkon huantuk. Sai boto imana jo na mardae jo. Salah satu ingkon adong na cedera. Ndang holan juju tung paula-ula i. Sandok ingkon hutaba. Ingkon pajumpang di atas ni sangkalan. Lok ma diotopsi. Ingkon adong salah satu hu puskesmas. Inang e, inang. Beginilah kalau suami yang tidak tahu diri, tidak tahu mardos ni roha dengan istri. Dia tidak punya kesejahteraan. Semua suka-sukanya lah. Ya ampun. Dia tak nyangka dah, tak nyangka. Inang, ampun. Sampai habis-habisan aku dibikin. Beberapa triliun harugianku. Masa dia main judi terus? Ah. Dia harus diberi pelajaran. Dia harus diberi pukulan yang telak. Oh. Atau garis miring TKO. Tidak ada inisiatif eksekutif dalam produktif. Padahal zaman sekarang ini harus mempunyai kualifikasi yang sangat tinggi. Oh. Ini tidak memiliki frekuensi aktivitas yang menuju ke solidaritas. Ah, tahe bah. Betul-betul amama yang tidak fleksibel. Tidak otentik. Tidak permanen. Sehingga terjadi komplikasi. Aku sudah tahu sampai di mana holong ni rohana kepada aku. Hanya sebahagiannya. Ada apa ini, ha? Enggak apa-apa. Kenapa ribut-ribut? Mengapa tidak teriak sekalian? Ayo, katakan. Kenapa diam? Emangnya apa, kenapa? Dari tadi bicara terus, ngomel terus, berantem terus. Kayak petinju aja loh. Tidak pernah lagi istirahat. Pagi, siang, malam, 24 jam nonstop. Emangnya apa? Kau tahu, konsentrasiku jadi rusak, hancur total. Belum lagi kerugian materialistis di bidang bisnis atau akibat piring terbang dan yang lain-lainnya itu. Pengeluaran yang taridokkon ada lagi. Kau tahu itu? Ayo, jawab. Jawab. Semua gara-gara kau. Aku jadi tidur juga tak enak, makan pun tak enak. Karena ngutungmu itu berantai kayak benang ribut. Lagian kata-katamu mirip kayak madu, seperti racun tikus. Ditambah lagi suaramu yang serak-serak basah, kayak kehujanan. Pokoknya kau harus terbuka sekarang. Terus terang aja. Seperti foto model yang lagi renang itu. Ingat ya, pokoknya jangan mengelak atau menghindar, kecuali terpaksa atau dipaksa. Karena kau bukan petinju, tahu? Atau kung fu master Indostun. Kau dengar itu, ha? Ngomong. Ngomong kau. Ayo ngomong. Begini, Pak. Oh, begitu. Permisi ya. Huallang do nokko. Ah, ho ma huallang. Itu dia, bah. Boasa songon na marungut-ungut i jabu ho, Ane Malvinas? Ai ndang marungut-ungut iba, ai ho pe tong, ndang so hea be ho manginap i jabu. Manginap i jabu ma na so na tu holong ni roha. I dalan an pe tong do ningot i jabu. Ai jadi maksudmu ma jalan ma torus ke rumah tanggaan tanpa holong? Na hudok songon on. Molo ro suami tu jabu, ia nanggo pala isi baenon do ba kasih sayang i, ba na ro do ho Jepang, hi, atari do dohonon otik menyambut. Jadi bereng ho inanta ni halahan, na i tetangga i, asa ro amanta i, lambok bohinanta i menerima. Jala muse ndang adong na disi berengon, bohina i do pangkataionna. Na tabiang tarohana ti. Jadi songon dok tu ho. Ajar-ajar do i, molo ro suami denggan layanan, ai holan i do ulaonmu. Hape molo binereng inanta ni halahan. Ba ro i ujurni ma tahe. Hape binereng inanta ni da. Balak mau si baga di deba. Ala di pangalahona. Na dok boha ma na. Ai ho ma jo nuaeng jo. Mama jo. Minggu yang lalu sudah kau jual radio telekorder. Ai adong do apala i. Ai ro do muse ganti ni radio na baru. Na tuari gadehon ho TV color. Ai na mangido ganti i. Anggo maos holan i jabu bereng jolma, monoton do. Ai ndang adong iantusi ho be. Bah, ndang iantusi ho be nimmu. Ndang husampathon dohononku ho. Ai hon na gaor do na sajabu on. Botul-botul do angka rumah tangga na so tarpareso. Siapa pula ini? Ho pe inang. Na rarak do ho. Botul do ina-ina parbada ho. Kau lah parbada. Bah, songon on do na malpinas. Bah. Molo ro tetangga niba mandok hata hu iba alusan do, ndang sai. Ahan. Toho na didok na i, na didok. Bagak holan garu parion iba, so boi ba modom ba. Bereng ma. Ai toho niba di debo ho i huta on. Matauk ma tetangga hita ba. Holan ho do hata i jolma na di portibi on. Sudah, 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 sudah. Na i malpinas ma sudah na di portibi on. Ah, sudah, ningku sudah, basi. Ndang terjadi do non ison insiden. Ah, insiden on. Rekomendasi. Ba mendahi, semangat. Ni alang, dodahi. Ndang sai leanon doda tu suami. Indahan do leanon. Asa tiur-tiur angka pansarian. Ai alana ama i do na mansari. Nda tung ina i. Ai on na laho do marjongkir karo do laho torus. Ai biasa do i anggo marjongkir karo. Agetna permainanna muse balga-balga, intor mate-mate 20. Ambal-ambalna 1000. Ia sasaling ambal nama hape hami on annon. Boleh kata ko, di huta on do marjudi no iba. Ah, na i malpinas. Ndang pas do ida sai songon si Jamila na i san i ho. Si Jamila dia? Ah, toho, toho do ni amanta on. Adong i sa si Jamila goarna. Jadi inanta on nga tolu gelleng ni on, sai maos do manjalo i partandang on. Jadi rimpu jolma do anak boru on, hape nga ina-ina on. I do, pas do dok muna i. Ima, ima, ima. Ima, pas do dok muna i. Ai dia do na. Ai ndang na si Jamila Pardede i? Ai ima. Di songon i a. Songon i ma ho pas dok muna i. Toho do. Do pala marende songon i. Ala go barak boi huende. Anggo i do. Ai toho do boi. Jadi, begehonon jo huende, huende i do, sabotomu jo contoh do ho. Na i dia. Si Jamila on, lagu ni si Jamila on. Boi endehononmu i. Ba huendehon. Ba baen endehon. Baen ma, baen ma jo lae. Tabo do, ingkon tabo do. Bege. Bege hamu. Tabo do tong. Ba, enak tabo. Ba baen ma jo lae, ba. Bege. Marsambilu-sambilu manang marsambola-sambola, hamu na dongan naposo bege hamu nama angka poda. Poda-poda na uli poda sian natorasna, digogoi do mangula pasikolahon anakkonna. Sai songon solu bolon marsiahaan. Songon i ma natorasna patigo pangkat di gellengna. O Jamila. Nian ma da lumban lobu dalan laho tu Porsea. Godang do da parsikola angka jolma na so hasea. Margabus nama diula maradophon natorasna. Holan na mangido hepeng didok laho parsibukuna. Dung borhat ma sian jabu antar dihallung ma bukuna. Didayung ma sepeda holan mandapothon gellengna. O Jamila. O Jamila, Jamila, bintang pilihan. Simindia. Boru ni da Kalipa, parumaen ni da Pandita. Tung godang do nang halak gila molo binoto ho Jamila. Nirimpu do anak boru, hape naung ina-ina, o Jamila. Taon 67, taon 68, maju ni jaman i, antar lumobi di na marbaju. Gabe marcelana jengkir, rio-rio nang baju-baju. Huhut markacarebet, timbo muse dohot sipatu. Ndang dipardulihon inanta i tinggal di dabu. So aha be didok, so adong labana mangalualu, o Jamila. Songon i ma itoan i mangaraung ganup botari. Ndang dipardulihon inanta i tinggal di jabu. Gabe martutup ia songon jolma na mabalu. So aha be didok, so adong labana mangalualu. Gabe manunsi piring jala manunsi baju-baju. So adong hape labana boruna naung anak boru, o Jamila. O Jamila, Jamila, bintang film India. Boru ni da Kalipa, parumaen ni da Pandita. Ai tung godang do nang halak gila molo binoto ho Jamila. Nirimpu do anak boru, hape naung ina-ina, o Jamila. Leleng ma di parlelengan, lalap ma di parlalapan. Maju ni jaman on mambaen do ma tu harorangan. Tarsongon tortor Batak nunga be digalupaon. Tortor siaderupa nama hape dihalomohon. Nang di pangkataion ndang adong be paradaton. Sude adat ni Batak nunga be digalupaon, o Jamila. Abang malote pia tonggos tu bona ni bira. Dirimpu laho holit hape tarida do dagingna. Songon i ma itoan i na targoar-goar rohana. Ndang diparrohahon, ndang denggan do pamatangna. Mabiar ma si doli molo masuk tu penjara. Ujungna gabe lari ma si doli tu hutana, o Jamila. O Jamila, da Jamila, da bintang film India. Boru ni da Kalipa, parumaen ni da Pandita. Ai tung godang do nang halak gila molo binoto ho Jamila. Dirimpu do anak boru, hape naung ina-ina, o Jamila. Tipul-tipul ni lili tu ponggol-ponggol ni andali. Dapatan anak saonari ndang sagat-sagat tu jabu. Boasa songon i nunga saroha tu anak boru. Marhata pusing-pusing padua-dua nama di toru. Sipata ma marlapas sahat ma tu tiur ni ari. Molo adong maminsang so adong dihabiari, o Jamila. Nunga dior-dior songon halak siolat toda. Pangalaho di toa ni ndang suman berengon ni jolma. Ujungna panggoraon sahat ma tu natorasna. Naeng ma tu pandelean ala na sungki na ilana. Gabe somba-somba itoan i tu natorasna. Dilului be si doli tong so boi be dapotna, o Jamila. Marsitijur tu langit manang madabu tu ampuan. Pangalaho ni toa ni ndang boi be iholipan. Sorang ma dakdanak na marama parsinuan. Pinompar na so tarida na marompu so margoar. Na gabe tarduru itoa ni siampumuan. Inda hinata i pangalahona do na rora, o Jamila. O Jamila, Jamila, bintang film India. Boru ni da Kalipa, parumaen ni da Pandita. Ai tung godang do nang halak gila molo binoto ho Jamila. Nga do. Tadi dia mu. Mantap lagu dah, Bah. Lagu, Bah. Ya, ima. Jadi sebetulnya lagu on, boto hamu do. Boto hamu do, Borjong. Oh, lo, boto Pangariba. Khusus tu ina i do lagu on. Ai poda do, termasuk poda do. Ima sapola huruf khusus tu ina i na. Bah, ai lana hamu ina i do na olo terjadi songon on. Oh, iya. Songon on marlipstik hamu, marmakeup makeup, baru ma tutu si doli. Dirimpu ma anak boru. Hape nga ina i na. Ai do. Ai do ba na sai salah hamu ama i. Ai boasa salah? Ibana niatur pe bentuk. Olo. Ya, asa perlu ke sentuh ningon ma. So niatur pe i, anggo ama i na tu dia be lawe. Alai ina i na do sitaon na hansit ison. Ai, alani ima, alani toho do komi na sitaon na hansit. Angka ina i na do na merasakan yang sakit. Hamu do mangallangi. Rap mangallangi do. I do, si gomong on. I do. Ena minasu antong, bereng ma da. Na hudok songon i. Bama. Mangalompa ina i na. I do. Apalagi melahirkan, on nyawa do. I do, nyawa do. Nyawa do, bertaruh nyawa do molo melahirkan kan. Molo melahirkan. Sai tak songon i hubereng nantoari donganku ina i na. Donganku ina i na do. Memang tar na hobi do nian mambege ende on. Alai sibegeon ni on ende nian lagu-lagu rock. I do ate. Lagu-lagu na kencang-kencangan. Jadi ndang lagu baju. Ndang, Anggo soal rock do hatamu, na Malvinas tu. Besi, na Malvinas, eda, na Malvinas, na Malvinas, eda, ninna. Pataru jau bah. Dia tu bidan. Ninna. Berarti ada masuknya sesuatu na raku. Pataru memang. Laho melahirkan tong ndang. Hutaruhon. I do, adong do hami, adong do hami opat manaruhon. Angka ina. Angka ina. Ina, ina ma dongan bona i. Sahat ma i bidan on, ninna. Olo, sahat ma i, sipaima-ima hami disi. Olo, mate he annon, ise annon manolong imana, ninna roha dang. I do. Olo. I do, ipaima hami. Memang na sepe tangis inanta i. Amang, ui, amang. Alani hansit-na. Hansit-na i. Sai morong-morong antong dang i. Jadi huro tompu huro hansit. Aduh, mate ma, mate ma, mate ma, ninna. I do, pabibina i tong, ro bidan on mandok, ro bidan on mandok. Unang dokkon mate. Unang dokkon mate. Si Maria ma jou, ninna. I do tong. Ro ina-ina na sada nai. Ai so mulak dope singkon. Ai maksudna si Maria. Adong goar. Oh, adong goar. Boha ma kelebahan tu. I do. Pas ma tong. Wah. Nga sai ndang tarbege-bege be, anggo horong-horong ni inanta i ndang tarbege. So suda ala ni ingot muse hobina. Sai tangis ma tong imana tong, inang, ninna tong. Unang tangis ho, na tumagon do endehononmu. Ninna ina na sada on. Donganmu ina on. Na pataruhon on. Tumagon do endehononmu, unang tangis ho, ninna tong. Alani hansit-na tong. Baen terpaksa endehon imana tong. Aturan inong hansit-na i baen-baen imana ma tong. Inong, pangit tubu. Ba sambil menekan ma tong. Adong ma tong maksudna i. Oh, hansit-na i dia, oh. Inong. Inong. Ndang tertubu. Memang nda isi do panarikna lagu rock i, nda isi do parkaluar ni. Nda, nda, nda. Naposo bulung on. Oh, iya, iya. Itari ni berene teman lasa. Alai nangkin cerita ni Malvinas i taringot tu ina-ina kan? I do tong. Au cerita ko do ba taringot tu ama-ama ro. Ba, muse ama-ama, ba, ba. Apa mardalani hami kan? Tempat rekreasi. Oh. Nah, biasa ma molo tempat rekreasi kan pemandangan ni ma. Hutan. Oh, nah, ai baen do dison tong angka pengumuman. Peraturan-peraturan. Peraturan, unang lewat sian on ninna kan, bahaya. Hape na mardalan on hami, adong ibaen si pengumuman. Iba. Ibaen ma isi kan, dilarang masuk. Kecuali ulok. Ibaen ma isi. Hudok tu amanta on ba, unang masuk hamu tu si ba. Berbahaya do i ningku kan. Adong da palaonna. Masuk amanta i ba. Ia pe heran kan, pinabaru amanta on. Gabe songon i kan. Ai hubaen ma tongkin nai kaluar imana, nga boi boha ra ba. Bah, ai dia do. Ai boto hamu do sa boi imana kaluar ndang boha. Ai na parulok do tong ra ba amanta. Iyo. Ai boha. Berarti dongan parulok i rohana. Ndang boi dia imana tuluk kan. Toru tutu ba. Nga mau. Bahasa jarang boi mate ba. Toru tutu ba. Alai memang ceritami na hibat do ba. Adong do ba ceritaku songon i. Jadi on nga dao nian tusi nian abala taringot na marcerita do nang i. Olo, olo, baen ma jo. Adong ma dongan panglatu. Olo. So dia panglatu on. Ah, on. Panglima lajang tua. Doli naung matua. Umur 39 taon on. Bah, rara on. Berarti nga boi dokkon ni apa, usia senja. Iya. Jadi juju imana mangoli. Olo. Nga godang ma juju imana mangoli. Angka keluarga sude nang angka dongan. I do tong. Olo, tong, nga toho do ba. Sai juju i tong imana kan. Akhirna adong ma isungkun imana anak boru. Jadi tor olo. Olo. Laho tu pamasumasuon nama. Jadi bayon ndang marguru malua dope. Bah. Oh, ndang malua dope imana pe. Ndang. Hape nga songon i panglatu. Olo, ndang ingkon malua sian parkangkung i do kan. Oh, i do tong. Boi mangoli tong. Jadi paksa tong marguru malua ma imana. Tarsosak. Oh. Ba, akhirna laho ma imana tu gereja. Olo. Jadi ndang iboto imana mandok hata haporseaon. Oh. Ba ingkon iboto do nian sabotulna kan molo laho malua kan. Nah, i do tong. Dohononna tong. Jadi terpaksa diajari amanta pandita i ma. Olo. Molo hudok annon, alusi da. Dokkon da. Nah. Olo. Olo. Na baen on. Au porsea di Debata Ama. Au pe, na baen on. Kan na lucu do kan? Iya. Jadi ro muse amanta pandita on. Akhirna imana tong. Dokkon imana muse. I do Ama, pargogo so hatudosan. I do tutu. Wah. Barang i do te. Bah, songon i ma ujungna. Lah, sudah memang. Bah, ma lulus. Lah, lulus memang. Alai, imana cerita on do anak ini pangaribak. Taringot tu ama Moten. On langsung hu dakdanak do. Dakdanak. Dakdanak. Jadi songon on, kelas 2 SD dope on. Ndang i? Olo. Jadi marende ma hu jolo sada-sada. Oh. I do tong. Jadi ro ma guru on ingkon marende seni suara na tong. Pintor ro ma tong. Na parjolo on dakdanak on, endehon imana ma tong. A, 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 hutanda letter A. Songon pidong do rupana, holan patna na so ada. Ro muse na paduahon. Marsak imana tong na laho i amana imana kan? Olo. I do. Ninna imana ma tong. B, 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 hutanda letter B. Songon aha do na dohononku nai. Nangkin pe te i do na dohononku ninna imana kan? Olo, jadi tor mengkel sude guru on kan? Anggo baen na sasada on nga marsak be. Ndang adong be ende ni imana tong. Ai naeng on tu na dohonon na salah satu. Tor ro ma imana hu jolo. Ba horas ma guru nami, nga habis be endengku, ndang adong be laos dohononku. Ba holan tamiang ma sian ahu. Tamiang ma dua. Iya. Jadi sonari na marbisa so marende jo te. Ai na rahe binege imana marende. Ai ma tong. Imana ma jo marende jo. Imana binege marende. Maksudmu naeng masuk laguku? Olo, olo. Marende au. Olo, marende. Ai, piltik masa ai. Masa pini. Ba, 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 ba. Ba, parhubung. Sulim i porlu di ba. Ba, i do tong. Ate. Oh, ba, ba, sulim i ba. Adong do hape marsulim. Molo marende au ingkon mantap do. I do. Oke? Oke. Oke. Laho tu habinsaran, hubereng tu hasuhuton, pandokkon ni bagian sinuru ni partubuan, manjalani sijalahan indang jumpang, mandiori sidioran indang jumpang. Halak na hulului sidoli na hinaholongan, nunga marbulan-bulan ahu sihol-siholan, dung dapot hulului godang na longang, jala godang na manginsai angka dongan. O ale tondi partubuanku do i, nang pe hansit pe sitaononku nama i. Jora ma ahu inang, jora ma ahu amang. O ale tondi partubuanku do i, nang pe hansit pe sitaononku nama i. Jora ma ahu inang, jora ma ahu amang. Indang gabe tudosan, undul laho gabe anian, taonon ma hape iba gabe turi-turian, taonon ma holan na mangatian. Nunga sambor hape tu bagas dapar ni pian. Leleng sai hutiop roha marsihaholongan, hape anggo holong nunga magodang songon bonang, holong na sai laho nunga lupa, jala roha na dompak ahu nunga muba. Haporseaon i nunga lupa be pandok.